Kardom karbi prime time abirtang ton pen arjuponik tha. Thereni phain kora sirke barni difu taralang solong song trok KPLT rothom KLNLF UPLA lapen PDCK klembari matum pen pherang kiamai kipha. Nelitum song trok akorte kaching room nalitum han media hoi na ke chohang pen nalitum nang ka chetong dun lapen por kachipi nang kachipi dun thek pot nalitum han media hoi akorte tum han choro par piglo nelitum pi posipini dak song trok akorte tum ching room nang kokma lage nelitum kedam ta por kongres sarkar hu nelitum han ekor chetok nang punang hang tanglo ing samjin ben ekor chetok si hemprek hang nang pulana hang lo lapen nelitum chedon don si thoi nang sun lo kadu ka ve chetok dun lo lata nang pachun nelitum kemang teng nang pachun pipe nelitum kemang ko pima article 244A lapen kongres sarkar dam joi pen aphi nelitum BJP sarkar banglo BJP sarkar lo nelitum article 244A la so puthak nang pachun ji phan nelitum chingki chethan pelsi alang tum long nelitum rolling sarkar dom do nang pu pen jok nelitum difu club along nelitum or leaders nelitum hadak chingrum si BJP along join dun lo BJP along join dun data ko pilong maneli tum hat pini arni anta nake chong thui to lasi song trok akorti tum pini penili tum matha pamena lapen karbiang long ara pini pen matha si ili tum ko phana ki chong thui the party koloma ili tum pini pen matha pa me pele ili tum non ke bangi election ke vote pi pame nai son nake chong thui party lo ba ke ili tum dower nang ne pen ili tum che chak wer nang ne kedap tanga por XUPDS tum hat chong thui tang lo package ko ana package ne ke tok tanga pota alang tum phan implement inut ba akedar si sakuri ke long do nabe inut ba akedar si contract ke long do nabe inut ba akedar si pine ali ke long do nabe la son lo bote ili tum hata non nang ke chong thui bi phansi angring do tang lo la si ili tum la son nang ke chong thui bote ili tum phan ke bang jilang por bang ili tum che matha pami nai song trok akedar tum I sivet aklai dora ili tum ke bang je por ke lan so si chingrum si tum council theng no punon dispur punon delhi punota ili tum dharna dona kogi lasi kaddo kabe media hoi phanta chuning rilo pini pen itum phan laso nang ka pache thang pani phasi neli tum nang li tum phan chuning rilo na pen song trok akorte ili tum kaddo kabe sitame pini pen mesen kolosi itum phana keja pon thegima itum akemang ko mat party sin nang ka chun pi thegima ili tum phana ki chong thui chot kali non ili tum ke das tum nani hajira ki dun nani auto ke chewek nani atheng ke pu lasi che thek long ili tum asar tum long chu hang nang po council pe na kerap re council pen ta itum phan thang ta na rap le lang ni tum konat pen lo na tum phan ke rap pi la so na problem sin ni tum wang lo no ni tum ke do ke tha ki churi chwala ni li tum ke na hok rak atora be contract choklem don thai be bipar choklem don thai be contract nang pi po contract bill nang pi pe contract ni tum phan pi la si ni li tum pi ni ning jang je si la bang so media hoi phan nang chu hang nang kok athe ke la lo la si ni li lam pading oi lo la pa si ni lam theta kang tom pardon Pini thereponi phain koira sirke barni FBI restaurant difu along Karbilo Charlia song difu district committee hin pen ke thomang deng claim bang amai mate executive meeting kangni non ankli ji jangmia chiklo ni phai sirke barni joint extended amai ki padoji phan FBI restaurant along KSA difu district committee pen ke thomang deng claim bang phubang phiamai padosi RC kung pen chingYC joint extended MIP ke pachun pe meji aphan che thanchimung pontru ham pon pe aphan ni la ni do to man introduction ko ni do ki do ko bang ke di district committee ka no charia song akhe hai ko tera vice president lo ni mo apen ke tu ni long do anang ke di district committee along active executive member di district committee along akhe hai regional assembly and to ini lakukan agar si itu mengalami banyak satu tanjo organizing secretary apa yang ini bangke ada sonasi lompi di long lalu ini tum langsung happy mati langsung presiden saja mereka mengalang di bangke ini tum sikot kan pini bangke her executive meeting paman kalau ada paman kalau FBI Westpeno sendiri tu video follow. Jadi pet ladang itu resolution KN Paul happy ya bangke non
Pupot labang so di district committee aja kong je parang je pa labang so aja kong je parang pen an kul ka sak kling je bang si pupot ke bang ji langani mate April aja klo date 9 ano bangke nilutum John extended hala swarni bedukon po hala swarni bangke nilutum break jam along repen break jam ating pen labang so dimalong claim kita mabangke inurbe aja kong pen bangke ko ans ke lidam lima lidam bude je posi isi teamwork pen si claim lo ko tante ko tuang lingo si lidam lima lidam bunji nilitum mata po si non ke bangke langani bangke John extended nilitum lekon po Nainani, April, video ko halabang swarni nilitum Deputy District Committee ben bakse putir tipon bang harus sibak sosial mu duji se hala swarni bangke nilitum angkur apelong mate jakong bang langsung sisi ciptaran ko dulu napen bangke hala swarni Deputy District Committee lo la isi ini weekend mate post dola hala swarni bang kato kabe ben nilitum fill up ko ini bangke nilitum resolution bang swarni sistem de ko napen hala bang swarni bangke nilitum Central Committee pen sami nai chitong dului lapen district vice pen sami prekjam district pen Bukajan district pen chenglong Buklia district committee pen chenglong Amdel district committee pen chenglong Kachirawa district committee pen chenglong lapen Haladak Sudipur district long anta nilitum do Sudipur district pen an sami nilitum chitong duji hala suarni ba nilitum ba harus sosial an bukan duji si ini lah so media itu pen ba kecil ko ba ke Hereni Painkora Sir Kebarni Karbi Nationalist Youth Council mate thiek pen KNYC amai phu pot moteron la pen ari sang ho tum pen pherang ke amai kangni Tisel atum hanalang ni chotoi pak po hala ka chosong ve ka bang phu phan kalili ka lang lang pang ton pang thi po personnel tek la puson da dulu la si lapo anda takali jong si la ande ra phiu ta hala ka chosong ma in ton ti plotang te hala IT sel atum rata chotai long pilo rat pan papa mang hu phan propaganda lang litum selam po rat long bang so message pa lepo jate rat atum pachara bun de je phan lang litum propaganda pon tapon trupen alang litum anong pa juno det hala bang so ka chosong anong pa juno dak la puson da dulu landet arjuje lang plotang te hala bang so bang phuban ke sarkar atum ko pilo ikrem to ram hang ka chari sarkar me hala bang so bang phuan ke monon phi panin je he de je phan monon phi pa chosong ha he de je phan alang li ke hem kang sam sa tame ki jut siang deng bang ke hem kang sam pa ben chok tilo lam klar ke chipinang je por ka lilo non por alang li nani IT sel ka chotoi pen komane kalili ka lang lang ni liphan ka petek je por ka lilo alang li jong si karbi khayang bong kaching hondo lapen alang li kaning jega radamai pilo 1986 movement ateng ge claim berang nilu karbi hijanang bong chepasung nilu ching hon seroi si donang popo alang li halabang so teng alam lapen akam non kepada mi akenang sot dulu lapen rap han chepakalang nampo non alang ji kang hon karbi yang bong kang hon jem sodo petang de prab jin pen ladak long kachopang lim bek karbi khayang kachopasung bek abang phupan prab jin pandep nang po lapen ladak long thang bak bidum han Jel ki beng ajar ki beng teman alang li in inside dunang po pusing dilihin pen chuning di kangtung no lapen jong si lapuan de da phian ta alang li thang nata asyang tong awe lapen lapu anda da phian ta alang li action en e polatang te kidam tang li son 1986 sut a movement son koson na halabang so tum a leader satum nong no kidu ikok phur ki molong lapuson hak thak alang li satabe moki bang jilang phur ki mo satame isi nong no dokok po karbi khe ge chapasung bang pusi alang li phat ratatum mon phir punang kok po lapen rat phala ka pachini kangtung nilitum ahin ben lapuyan lo lai komane individual issue kali komane podmoteron issue kali komane hamphang song issue kali lake ahok alam kaninje tum han kebeng mate ahok pet alam kaninje ma kebersip suppress mate arikang lok alam pinak lasin non apor ilitum ningje je sarkar cherab sarkar tum kechok che thak pudunde ajar je plotang te monon phi komane bang phu sungdat lak det satame ningi phophe dokok sarkar tum claim kita mutha ase chibidun do plotang de halabang so bang phu satame sungpo moi halabang so bang phu satame ka cherab avidet po lasin niltum hen pen gala pon do loka chuning ri bang ke radet satame non apor kang sai nangji apor pen tuliram long ha satame puthot 1986 a movement na tengkya langli ingthundam le thot bangi claim nangli lusi tumahin pen klar dak pen chini Hereni Painkora Sir Kep Arni Thongnok Be Club pen chepatir PC knockout winter football tournament ke pathu polytechnic pathu klamalong angdung kitimate final match pathu pondo Bangso ke pathu ponalong Mar Dynamos FC pen daily practice FC rong ke thiang bongsi angdung kitimate final match pathu pondo Angdung kitia match along aluhiaman pen Rong Marjong Development Committee ameku long kumar kiling Rong Marjong Development Committee kong chun bang mujasing tiso Rong Marjong arong asar harsing tiso
rong chepeng rong asar than sing rong hang rong marjong development committee dihin rembang thong teron love the neighbor service society lang charia bang joy singing hi atum chetong dulo anparta ke pathu ke lang charia tum mate referee promoteron humsing timu bijoy kramsa tum pensi ke pathu lang charilo la pen ping yang dung kiti ke pathu along daily practice fc rong ke theatum goal isi pilo sitame second half api mar dynamos fc atum pen goal hini pi pen che pai ponsi phong nia phong mate thong nong pe club pen tournament ki bi chuni 2023 mate surini rank koi rake thomas engkan la pen non 2024 mate surini rank koi rapli anikanta alang litum mar dynamos fc pensi che pai pon Patu chun ponlo, lapen patu same discipline pen patu ponlo, lapen dak arong thong no bikla pen kaya pa matum adu me pasame lesen pen pachun pon thera pot turu par piklo alsi nilila pinya berta bang kelpan sikang tonelo do methak meku wang thu